Saludos, bienvenidos a Remedios Caseros Efectivos. En esta ocasión veremos cómo quitar la tos, dolor de garganta y flema excesiva causadas por la gripe, resfriados u otras afecciones similares con un simple pero muy efectivo remedio casero preparado con ingredientes que no solo son económicos y fáciles de encontrar, sino que aún más importante, están repletos de potentes compuestos cuya capacidad para tratar esas dolencias y los síntomas mencionados ha sido ampliamente comprobada. Se trata de un té preparado con manzanilla, canela, jengibre y hojas de eucalipto. En pocas palabras, su efectividad se atribuye a las propiedades antimicrobianas, antivirales y antibacterianas de dichos ingredientes que junto con su contenido de vitamina C y otros importantes nutrientes suben las defensas del cuerpo y lo ayudan a eliminar los patógenos dañinos causantes de dichas afecciones, a sus propiedades antiinflamatorias, antiirritantes y analgésicas naturales que en conjunto quitan la irritación en la garganta y la desinflaman, suprimen la tos y proveen alivio rápido al dolor, y a sus propiedades expectorantes y descongestionantes que junto con sus compuestos antiinflamatorios desinflaman y descongestionan las vías respiratorias, reducen la producción excesiva de flema y facilitan y aceleran la expulsión de la flema existente. Para este remedio vas a necesitar 2 cucharadas de manzanilla, 2 palitos de canela, 25 gramos de jengibre y 6 hojas de eucalipto. Para prepararlo, asegurándote de que los ingredientes estén bien limpios, cortas el jengibre en rodajas finas y trituras las hojas de eucalipto. Cuando tengas los ingredientes listos, los echas en una olla y le agregas 1 litro o 4 tazas de agua. A continuación, pones a hervir a fuego medio durante 10 a 15 minutos o hasta que se evapore más o menos 1 taza del agua. Cuando haya pasado ese tiempo, retiras del fuego y cuelas el té. Si lo deseas y puedes consumirla, le agregas miel al gusto, la cual no solo le da un mejor sabor a la bebida, sino que aún más importante, sus propiedades antiinflamatorias y su consistencia viscosa ayudan a suprimir la tos y a quitar el dolor de garganta. Para mejores resultados, se sugiere tomar este té 3 tazas al día a las horas que prefieras, ya sea tibio, caliente o a temperatura ambiente, lo que se sugiere hacer durante al menos 7 días consecutivos, aunque la tos, flema y dolor de garganta hayan desaparecido.
Espero que esta información te haya sido de ayuda. Muchísimas gracias por tu visita y hasta la próxima.